Malawi Today. Pamene tikuyandikira zisankho zambiri zikuchitika ndipo misonkhano anthu akuyankhula zosiyana-siyana, koma mkulu ameneyu anaopseza kabambe pamene anamuuza kunena kuti akumana naye head on. Awa ndi akulu amene amadziwika bwino ndi zoopseza mu chipani cha Malawi Congress Party. Ndipo kusogolo kwa video imeneyi kwabwera Comrade Lighton Mangochi amene akuzuzula za mchitidwe umeneyo. Tatiye timve koyambirira kuti akulu anati chani. Bila asimfuna mchwa masuku ano ayi. Koma kabambe ndamina ile mwana kwambira amene. Amene irukumana head on amene. Ajiwe zoni kuti Malawi Congress Party sikipani kyosera nacho. Bila asimfuna mchwa masuku ano ayi. Koma kabambe ndamina ile mwana kwambira amene. Amene irukumana head on amene. Ajiwe zoni kuti Malawi Congress Party sikipani kyosera nacho. Tikudziwa kuti kuchoka mboma si chinthu chophweka. Anthu amatasa mboma, koma chipani cha MCP pazimene chikuchita zikufuna kusiya mbiri yonyasa ngati mene anasiya Malemuka Muzu mdziko muno. Mchitidwe wanu kayamaona m'mabuku anyasi zoyipa za MCP kuyambira dictator Kamuzu Banda. Inu MCP ni malondoloza kwambiri mawana yankula mkulu uja kunchinji kunena kuti atana ndi kabambe head on. Mawa amene aja akundiyenda mutumu, akundikumbutsa kunyozedwa kwa Chilima. Mawa amene aja akuti atana ndi kabambe head on corruption, kuombetsana mitu ndi kabambe. Achakwera ali pompo akumamva mawa amene aja. Kuti system ya Malawi Congress Party yosasindika yonyasa ya mtundu wanji. Mutana ndi kabambe mwalimbana ndi Peter Mutharika za age limit bill za kukanikana kuyendesa dziko kwa kukanikane. Inu MCP nduna iyi amati chiphazi uyu amalalika za bodza za chitukuko cha Chakwera cholepera. Mchitidwe wanu ndi womwe uja munachita chinaotoni chidwa kanyama chiume. Anthu opotoka maganizo aliyense wa MCP ndi wopotoka maganizo pa zinthu zochita zonyasa zopanda tsogolo, ntchito kupangira ntchito za anthu ena. Akabambe musamaritse mawu amene aja oti athana nanu ndi mawu akulu, mukuyenera kuatengera ku khoti. Kayankhulidwe kamene kaja kamayankhulidwaso Malemu Chilima asanamwalire kuti situpereka atu mpando owu. Chilima mosadziwika bwino chifunga kunzuzu kuchikangawa zinthu kusokonekera. Leronso nkumakabwerezaso kuyankhula mawu oti muthana ndi kabambe. Mwalepera kuthana ndi Peter Mutharika, mufuna mumuderere kabambe. Anthu oyipa, anzeru zonyasa. Inu MCP mundiwane ine Lighton Mangochi. Ineyo ine mene ndilili ine ndikuuzeni inu MCP tupilanga alili lizaliza modzi wopangana kupanga chiwembu ine ndikuuzeni amene mukumaderera andale anzanuwo ndi omwewo. Kaya mukugwirisa ntchito zifuti kaya zikwanje. Sitiopa ife Amalawi kuti zinthu zisinthe. Chakwera ndi wolepera. Amalawi akumulira Chakwera wolepera. Munthu wabodza Chakwera
pamodzi ndi nduna zake zaboza chitukuko chiti chonenepesa mimba ya chiphazi, chitukuko chiti cholepera kuvala majaketi. Kodi inu maminista a MCP pena pake mmakhala ngati mmalepera kudzola mafuta kuti muoneke bwino? Why mukudzola mafuta anji? Lero nkubaka atemberera anthu ena kuti muthana nawo, muthana ndi Kabambe, muthana ndi Mutharika, muthana ndi Atupera, muthana ndi Enoch Chihana, muthana ndi mavuto ali mdziko la Malawi kuzola kupangira zitukuko za eni. Kamuzu anapangira zitukuko za achina Gobe kubwera so Chakwera akupangira chitukuko cha Peter Mutharika. Ndikumazi nena ife tapanga izi mapanga ife zitichani. Anthu opanda manyazi ino a MCP mundu wana bwinotu sindi wapali yese mundi pesa tizaferana remote. Mmenemo ndi mmene ayankhulira a Comrade Lighton Mangochi pankhani yokhuzana ndi kuyopsezedwa kwa Kabambe. Ndi zimenezo ndi zimene timafuna tikupasireni patakali pano. Tatiye tikhale tikuonera zambiri zimene tikhale tikupasirani malo ano kufikira nthawi ina tingoti mwakoma nonse zikomo. Ngati mene anasiya malemuka muzu mdziko muno, mchitidwe wanu kayamaona m'mabuku anyasi zoyipa za MCP kuyambira dictator Kamuzu Banda. Inu a MCP ni malondoloza kwambiri mawana yankula mkulu uja kunchinji kunena kuti athana ndi Kabambe head on. Mawa amene aja akundiyenda mmutumu, akundikumbutsa kunyozedwa kwa Chilima. Mawa amene aja akuti athana ndi Kabambe head on corruption, kuombetsana mitu ndi Kabambe. Achakwera ali pompo akumamva mawa amene aja. Kodi system ya Malawi Congress Party yosasinthika yonyasa ya mtundu wanji? Muthana ndi Kabambe, mwalimbana ndi Peter Mutharika za age limit bill za kukanikani, kuyendesa dziko kwa kukanikane. Inu a MCP nduna iyi amati chiphazi uyu amalalika za bodza za chitukuko cha Chakwera cholepera. Mchitidwe wanu ndi omwe uja munachita china Otoni Chirwa Kanyama Chiume. Anthu opotoka maganizo aliyense wa MCP ndi wopotoka maganizo pa zinthu zochita zonyasa zopanda tsogolo, ntchito kupangira ntchito za anthu ena. Akabambe musamaritse mawu amene aja oti athana nanu ndi mawu akulu, mukuyenera kuatengera ku khoti. Kayankhulidwa kamene kaja kamayankhulidwanso Malemu Chilima asanamwalire kuti situpereka atu mpando uwu. Chilima mosadziwika bwino chifunga kunzuzu kuchikangawa zinthu kusokonekera. Lero so nkumakabwereza so kuyankhula mawu oti muthana ndi Kabambe. Mwalepera kuthana ndi Peter Mutharika, mufuna mumuderere Kabambe. Anthu oyipa, anzeru zonyasa. Inu a MCP mundiwane ine Lighton Mangochi. Ineyo ine mene ndilili ine ndikuuzeni inu a MCP tupilanga alili lizaliza modzi wopangana kupanga chiwembu ine ndikuuzeni amene mukumaderera andale anzanuwo ndi omwewo, kaya mukugwiritsa ntchito zifuti kaya zikwanje. Sitiopa ife Amalawi kuti zinthu zisinthe. Chakwera ndi wolepera.
Amalawi akumulira Chakwera wolepera. Muntu wabodza Chakwera. Pamodzi ndi nduna zake zaboza. Chitukuko chiti chonenepesa mimba ya chipazi. Chitukuko chiti cholepera kuvala majaketi. Kodi ino maminista a MCP pena pake mmakhala ngati mmalepera kudzola mafuta kuti muoneke bwino. Why? Mukudzola mafuta anji? Lero nkubaka atemberera anthu ena kuti mutana nawo. Mutana ndi Kabambe ino. Mutana ndi Mutharika ino. Mutana ndi Atupera ino. Mutana ndi Enoch Chihana ino. Mutana ndi mavuto ali mdziko la Malawi. Kuzola kupangira zitukuko za eni. Kamuzu anapangira zitukuko za achina Gobe kubwera so Chakwera akupangira chitukuko cha Peter Mutharika. Ndikumazi nena ife tapanga izi mapanga ife zitichani. Anthu opanda manyazi ino a MCP. Mundu wana bwinotu sindu wapali yese. Mundi pesa tizaferana remote.